Ya, bobo. Anda, anda para allá, bobo. Hola, pedazos de mierda, buenos para nada. ¡Hola! ¡Mentira, mentira! ¿Asustado, Potter? Ni un poco. Bueno, mira, ¿sabes qué? No me interesa un carajo qué fue lo que me dijiste. Pero en todo caso, la puta de tu abuela, huevón. ¡Cierra el orto! ¡Ah! ¡Ay, Miguel! ¡Miguel! ¡Mamá huevo! ¡Ay! ¡No puede ser! ¡Mamá! ¡Me están violando, carajo! ¡Oh, no, marico! ¡Ay, coño de su madre! ¡Concha tu madre! Te voy a romper bien el orto. ¡Ay, dale! ¡El coño de tu madre! ¡Esto es un... ¡Oh, no, marico! ¡Se van a morir! ¡Los nacos se van a morir! ¡Los nacos! Everybody on FaceTime somebody you like Steve. ¡Córrele, gordo! Prepárense, conchetumare. ¡Transformación! ¡Qué chucha me mira, conchetumar! ¡Muere, puta! Recuerda, hijo, morir es gay. Sí, padre. Las dos cosas que yo odio en este mundo es el racismo, señores, y a los negros. Ñi. Sexo, sexo, sexo. Ese. Espera, ¿qué mierda? ¡Oye, perra, concha tu madre! Dios mío, señor, sálvame. ¡Ay! ¡Valledupar! ¡Aquí me tienes! La herida que siempre llevo en el alma no cicatriza. Inevitable me marca la pena que es infinita. Quisiera volar muy lejos, sin rumbo fijo. Buscar un lugar del mundo sin odio, vivir tranquilo.